K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Maajun li chaab'il che' ink'a' ta us li ru tixk'e, chi moko li ink'a' usil che' chaab'ilaq ta li ru tixk'e. Rik'in li naruuchin li che' nanawe'k ru. Ink'a' nasik'mank li iig sa' li k'ix, chi moko li uub' sa' li pajl. Li chaab'il winq narisi chaq li us sa' li xch'ool xb'aan naq li chaab'ilal wank rik'in, ut li ink'a' usil winq narisi chaq li ink'a' us sa' li xch'ool xb'aan naq li maa'usilal wank rik'in. Rik'in li xnumnujenaqil li ch'oolej na'aatinak li xtz'uumal re li winq. K'a'ut naq Qaawa', Qaawa' nekeye we ut ink'a' nekeb'aanu li ninye eere? Chixjunil li nachalk wik'in ut narab'i li waatin ut naxk'anjela ru, Tink'ut cheru ani juntaq'eet wi'. Chanchan jun li winq li kikab'lak, kixb'ek xna'aj chi cham ut kixk'e li rub'elankil sa' xb'een pek. Naq kichalk li b'ut, koxpik'a rib' li nima' chiru li kab'l. A'an ut ink'a' kiru xjuk'b'al xb'aan naq kab'lanb'il chi us. A'ut li x'ab'ink re li waatin ut ink'a' xk'anjela ru, chanchan jun li winq li kikab'lak sa' xb'een ch'och' chi maak'a' rub'elankil. Ut naq koxpik'a rib' li nima' chiru li kab'l a'an, sa' junpaat kit'ane'k ut k'ajo' xrahil kixk'ul li kab'l a'an. Raatin li Qaawa'. Naab'al li k'anjel tento xb'aanunkil re naq te'wakliiq li komon. Li qayu'amil na'leb' taak'utuq, maak'a' taakanab' chi ixb'ej. Jun laj k'anjel kiwank sa' usilal, naxyal k'aru li xmaatan. Laa'o laj ralch'och' tento toowakliiq, qanaw li k'aru qak'ulub'.